Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева, тодмато иворъёсын. Нимысьтыз режим Пичи Пурга ёрос больницаын. Татын висись келямын паласькись висёнъёсъя больницае. Диагноз пуктэмын ӧвӧл на, возьмало анализъёсты. Анализъёсын коронавирус шараяськиз ке, татын Ижкарысь нырысетӥ кар больницаын сямен карантин ялэмын луоз. Татысь 135 висисьёс но эмчиос, 79 эмчиос кык арнялы карантинэ ворсамын. Мугез коронавирус, таӵе диагноз пуктэмын татын эмъяськем кык пациентъёслы, ивортӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. В процессе лечения там был выявлен больной с коронавирусной инфекцией, который находился там на лечении с внебольничной пневмонией. В данный момент этот больной переведён в республиканскую инфекционную больницу. Впоследствии ещё был выявлен один больной, которому также был выставлен диагноз коронавирусной инфекции, также находится на сегодняшний день в республиканской инфекционной больнице. В связи с тем, что в первой городской больнице появились случаи коронавирусной инфекции, сначала мы закрыли отделение, в итоге приняли решение закрыть всю больницу. Кык арняем карантинэ ворсамын 140 висисьёс но эмчиос. Та стационарын эмъяны чаклам муртъёсты ыстозы мукет больницаосы. Нош мукетыз, кыкетӥ кар поликлиника, карантинэ ворсамын ӧвӧл. Министрлэн верамезъя, татысь эмчиос берлолы кельтэм луонтэм неотложной нимаськись учыръёс дыръя гинэ юрттэт сёто. Дорын пукон режимез быдэстымтэ понна кыл кутон туннэ нуналысен кужмоятэмын. Куронъёсты тӥясьёс 15 сюрс манетысен 40 сюрсозь штраф тыроно луозы. Таӵе амалъёсты кутон пумысен Элькун тӧро вазиськиз кун пуш ужъёсъя министерстволы но Росгвардилы. Тодады вайытом, гуртын пукон режим нуналъёсы вузкаронние но аптекае потон, пуныен поръян, кылем-мылемъёсты контейнеръёс доры вуттон сяна лэземын вал анайёслы нуныосынызы поръяны, спортэн вырыны, скандинав амалъя ветлыны. Но та капчиятонъёс улсын куронъёсты тӥясь адямиос трос гинэ луизы. Это вынужденная мера, потому что вместо того, чтобы с ребёнком грудным и маленьким ребёнком погулять на воздухе, наши мамочки объединяются в группы и гуляют вместе. Ещё более странно видеть большое количество пожилых людей. Отдельная тема — это подростки, которые собираются в группы. Мы это наблюдаем, это видим. Собираются в группы, курят, распивают напитки. Самые жёсткие по отношению к вам будут приняты меры. Та дырозь штрафлэн быдӟалаез 100 манетысен 500-озь вал. Туннэ нуналысен тыриськонъёс йылозы 15 сюрсысен 40 сюрс манетозь. Элькунлэн тӧроез озьы ик вераз, сиён-юонъёсын юрттэтэз ог 20 сюрслэсь тросгес пиналъёс басьтозы. Табере трос пинал будэтӥсь семьяос борды ватсаськозы на ӧлексы нылпиос, со сяна сиён-юонэн юрттэт басьтозы уксёлы ёрмись тросгес семьяос но. Азьвыл та категорие пыро вал семьяысь котькуд улӥсьлы быдэн 3 сюрс манет усе ке вал. Табере та лыдпус йылоз но 9830 манет луоз. Озьы ик куинь адямилэсь семьялэн коньдэтэз 29 сюрслэсь ӧжытгес ке, школаын дышетскись пиналъёссылы юрттэт чакламын луоз. Ватсалом на, али сиён-юонъёсъя наборъя эскерон мынэ. Анай-атайёс ӝожтӥськыны кутскизы, отчы люкам сиён-юон дуно дунэн басьтэмын шуыса. Элькун тӧролэн куремезъя эскерон борды басьтӥськизы кун пуш ужъёсъя министерство, прокуратура. Туэ укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс кык тодметъя гинэ экзамен сётозы. Эскеронъёсты ортчытыны чаклало математикая но ӟуч кылъя, ивортэ дышетонъя элькун министерство. Роспробнадзор экзамен сётоно вакытэз гинэ пусъёз, нош нуналъёсты юнматоз улосвыл министерство. Озьы ик ГИА сётон интыос но дышетскисьёслэн школаосазы радъямын луыны быгатозы. Азьвыл аръёсы сямен кылёзы экзамен сётыны луонлыкъёс валтӥсь нуналъёсы сяна. ГИА-ез азьвылгес но сётыны луоз, озьы ик юнматэмын луоз ватсаса нуналъёс но. Быдӟым ожын Вормонлэн юбилееныз герӟаськем тыриськонъёсты ветеранъёс но фронт мышкын тыршемъёс та толэзе басьтозы. Со сярысь ивортӥзы Пенси фондлэн улос ёзэтаз. Та вакытлы пенсиосты но пособиосты тырыны уксё интыосы вуэмын ни. Тодады вайто, Быдӟым ожын Вормонлэн юбилееныз герӟаськем тыриськонъёс улсын ожмаськемъёс, блокадаез ортчемъёс, концлагерьёс пыр потэмъёс быдэн 75 сюрс манет басьтозы. Нош фронт мышкын тыршемъёс быдэн 50 сюрс манет. Удмуртиын та тыриськонъёс 10 860 муртлы чакламын. Уксё арлыдоослэн лицевой счётъёсазы келямын. Нош счёт ӧвӧл ке усьтэмын, юрттэтэз почта пыр басьтыны луоз. Йӧскалык лыдӟиськонниез лэсьтон ужъёс чаклам радлыкез азьпалтыса мыно. Нокыӵе задержка ӧвӧл, строительёс ужало, вань плановой ужрадъёс, кудъёсыз ке вань, туннэ нуналлы соос быдэсъясько, соин ик тани али йылпумъяло куатетӥ, берпуметӥ этажзэ, кыктэтӥ блок вылысь, но куинетӥ этажаз мынэ ини перегородкаос лэсьтон, каменщикъёс отын туннэ нуналлы ужало, и котькуд нунал выльдӥське тӥни со юрт. Тодады вайтом, кема возьмам лэсьтӥськон мийым кутскиз. Туала улонлэн куронъёсызлы тупась юрт дась луыны кулэ вуоно арын гужем. Кышканъёс вал, али югдурлы луыса шугъяськонъёс кылдозы. Уксёен но, федерал бюджетысь но, асьме коньдэтысь но уксё дырыз дыръя висъяське. Юртлэн дуныз 600 миллион манет котыр. Ужъёс быдэстӥсько софинансирование амалъя. Элькун огъя дунлэсь 18 процентсэ вылаз басьтэ. Нош йӧскалык лыдӟиськонни лыдӟисьёсыныз кусыпъёссэ уг ышты. Али валамон, библиотекарьёс ужало онлайн амалъя. Вань мылкыд карисьёслы пӧртэм пумо электрон ресурсъёс усьтэмын. Одӥгез соос пӧлысь — йӧскалык электрон библиотека. Со быдэс Россия улосъёсысь лыдӟиськонниос пӧлын устоез луэ. Йӧскалык лыдӟиськоннилэн нимлыко сайтэзлэн валтӥсь бамаз ик гуртын пукисьёслы укно дасямын. Отын ваньмыз огъямын. Каталоги, значит, кин мылкыд карисьёс каталоге пырыны быгатозы. Йӧскалык библиотекаын пусъё: электрон лыдӟиськонние толэзьлы быдэ 5 сюрс пала кулэяськисьёс пырало. Отын та дырлы 42 сюрслэсь ятыр Удмуртиен герӟаськем книгаос, газет-журналъёс но нима статьяос люкамын. Та электрон лыдӟиськонни огазея история, кылъя, литература институтлэсь, Сарапулысь, Глазкарысь но Ижысь Некрасовлэсь нимзэ нуллӥсь библиотекаосты. Та бордын ужало на мукетъёсыз ӵектосъёс но. Дышетскисьёслы-а, яке кыӵе ке эскерон уж нуисьёслы тунсыко луоз мукет ужмы. Со, ӟуч кылын вераса, виртуальная справочная служба. Татчы вазиськыны быгатэ котькуд адями, котькыӵе юанэн. Милям ужасьёсмы пыр-поч валэктон сётыны быгатозы, но озьы ик ӵектозы на ватсам литература кулэ темая. Нимысьтыз саклык татын висъяло сукыр лыдӟисьёслы но. Соос но дорысьтызы пототэк книга бырйыны быгато. Глава первая. Когда идёшь в магазин за новой кружечкой, то непременно увидишь сумку своей мечты. В этой библиотеке представлено очень много разнообразных книг, около 67 жанров. Всего в книге 55 тысяч книг, которые читают профессиональные дикторы, и наши читатели могут слушать фрагменты аудиозаписей, чтобы ознакомиться, нравится им диктор или нет. Кызьы аудиокнигаез тифлофлешплеерын яке телефонын кылзоно, библиотекаын ужасьёс валэктозы телефон пыр яке юанъёсты кельтыны луэ мерлыко сайтъёсын. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Нош Удмуртиысь гурт возёс удысын тыршись егит ӧнерчиос туэ куартолэзьысен подъёмныйёс тросгес басьтыны кутскозы. Озьы очной амалэн вылӥ но шоръёзо ӧнер басьтэм егитъёслы туэ куартолэзьысен 250 сюрс манет сётӥськоз. Та дырозь юрттэт 200 сюрс вал. Заочной амалэн дышетскем егит ӧнерчиос 45 сюрс манет интые 100 сюрс манет басьтозы. Егит трактористъёс но машинистъёс но скал кыскисьёс 50 сюрс интые 140 сюрс манет басьтозы. Карантинэз ас вылазы шӧдӥзы писэй пуныос но. Ижкарын берло кык нунал ӵоже кузёоссэс куртчылон укмыс учыръёс пусъемын. Нош быгато-а пудоос коронавирусэн висьыны, яке палаське-а та чер пӧйшуръёслэсь адямиослы, тодӥз Вероника Ваулина. Лежать. Главное держать за внутреннюю часть, получается. Ну, то есть вот мы этот бычок заваливаем. Дикси нимо пунылэсь пудо першалъёс вирзэ басьто. Та горданэз кузёосыз эскериськон понна гинэ вуттӥзы. Гусевъёс кар сьӧрын ас юртазы уло, соин карантинэз пунызы уг шӧды, шуо. Соосын поръяны луэ каръёсын но, нош кочышъёсын мукет югдур. Писэйёс карантинэз ас вылазы шӧдӥзы, пусъё пудо эмъясьёс. Ижкарын берло кык нунал ӵоже кузёоссэс куртчылон укмыс учыръёс пусъемын. Кошки начинают раздражёнными быть и так далее, что приводит вот к таким явлениям, как покусы. Где-то порядка 80% вот всех покусов домашними животными, которые сейчас происходят, это домашние кошки, которые кусают своих хозяев. Кочышъёс шорлыдын уй-нунал ӵоже 15-20 час изьыны кулэ, верало пудо эмъясьёс. Но та вакытэ кузёоссы соослы сыӵе луонлык уг сёто, соин но уродъясько. Но куртчылон учыръёсы одно ик эмъясьёс доры вазиськоно. Обязательно лыктоно ветеринарной станцие, возьматоно кочышез, пуныез. Не просто так тӥ огнады лыктӥськоды. Тӥ пудоосыныды лыктэ, возьматоно соосты, собере соос наблюдениен луо, соосты учконо, кыӵе мар луозы, но лучше, конечно, чтоб соослэн мед луоз обязательно вакцинациязы, хотя бы бешенстволэсь. Пӧйшуръёслэсь тазалыксэс утёнъя Россия огазеяськонлэн верамезъя, гурт пудоос но пӧйшуръёс выль черен висьыны уг быгато, соослэсь паласькыны но уг луы. Но югдурез пыр-поч чаклан вылысь тодосчиос эскеронъёс ортчыто на. Та дыре Россиын писэй пуныос пӧлын коронавирус пусъемын ӧвӧл, озьы ке но эмчиос чакласькыны куро. Педлозь пырыса пуныосты миськоно, пудоосыз дезинфекция кароно. Али ветеринарий станциос нимысьтыз дасьлыкъя режимын ужало. Котькуд нунал татын дезинфекция ужрадъёс ортчыто. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош волонтёръёс туннэ Ижкар урамъёсын ужазы, соос маскаосты люкылӥзы. Маскаосты дугдылонъёсын люкылӥзы оглом 20 инты. 80 волонтёръёс 3 час куспын 5000 маска люкылэмын вал. Та ӵектос туннэ эскерон вылысь радъяськиз, но кулэяськон луиз ке, волонтёръёс акцизэс эшшо но радъяны дась. Сизьым буёло сяська, сизьым вӧрпо вуюись. Нош табере сизьым буёло книга лыдӟисьёс доры «Нылкышно саюлын» нимо роман вуиз. Авторез Сергей Матвеев. Татын кызьы ке но быдэс цикл, мар-а, кызьы адями вордӥське и йылпумъяське книга, кызьы адями улонысь кошке. А огъя учкыса, та книга сӥземын котьку сямен ик нылкышнолы. То есть татын пӧртэм, шуом, геройёс, ну, соосты огазе люкаса, герӟаса, мар ке карыса, огъя, мынам, шуом, идеал нылкышноелэн образэз кылдыны кулэ. Романысь котькуд верос-мадёс со весь пыры выллем, вера Сергей Матвеев. Автор марӟан пыроссэ огъя весе сузъя. Котькуд сизьым верослэн аслаз пуштрос буёлэз, кылсярысь, горд пыроос улонлэн вордӥськонэз, бусьыр люкиськон. Та роман нылкышнолы чылкыт синмаськонэз усьтон луэ. Туннэ понна та ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.